N'akaryo kadasanzwe ku Barundi baba mu mahanga, kubera bica bidufasha kugira ngo turonke ico twokumva inyigisho zivuye mu bihugu bitandukanye. Twabonye ko hari abava muri Mali, abava muri Burkina Faso, abava mu bihugu vyinshi bitandukanye muri New York. Twebwe rero nk'aba diaspora, uyu mwaka bica bidufasha kugira ngo turonke twungure ubwenge, kuko baratubwira ingene mu bihugu vyabo bagiye barahimbaza canke bagenda barateza imbere ibihugu vyabo. Twebwe rero nka diaspora burundaise au Kenya canke no mu yandi mahanga no muri Afrika, vyadudoheye cane gose. Abarundi turiko turiga vyinshi dukurikije ivyo bariko baratwigisha. Mwabonye ko dufise abantu benshi, ibiganiro vyinshi, ivyo bise dialogue. Rero dialogue irabandanya, tukaba turiko turiga vyinshi gusumba ayandi izindi ndwi zose twahora duhimbaza Umurundi aba mu mahanga. Iyi ndwi rero ni indwi idasanzwe, twavuga ko ari spécial, kuko turiko tuyigira ibintu vyinshi, duhuye n'urundi rwaruka ruvuye mu bihugu bitandukanye kandi atari Abarundi. Urumva rero, diaspora y'Abarundi baba mu mahanga uyu munsi twateranye hamwe na diaspora y'abandi Barundi baba mu bihugu bitandukanye, na cane cane muri Afrika. Twebwe rero biradufasha gose, twacakiriye neza cane. Kanatsinda asanzwe ari warongoye Ubumwe bwa Afrika. Kicumvi rero yagombye kwegeranya Abanyafrika bose, kwanza twumve kimwe mu guteza imbere ibihugu vyacu. Twebwe rero twacakiye neza cane, kuko birafasha muri Afrika ko cane cane aba diaspora dutegerezwa gushiraho ivyiyumviro bimwe kugira ngo duteze imbere aho atari Uburundi gusa, ahubwo na Afrika. Na mwanya Uburundi aribwo busanzwe buramutswa umuryango wa Afrika. Rero twebwe aba diaspora baba mu mahanga, cane cane muri Afrika, twavyakiye neza cane, kuko ibiko biradufasha kungurana ubumenyi no gufashanya kugira ngo duteze imbere ibihugu vyacu. Icambere na mbere coco, benshi nkuko tubaserukira muri Kenya n'abandi, abarongozi babo baje. Abataje rero turabahimiriza, nihagira ko tubahamagara kugira tubabwire inyigisho twarose, baze bazumve nka nkama. Hama tukanabasaba kubikurikiranira ku bungurukana bumenyi, bariko barabiraba. Si ukuvuga ngo twese Abarundi baba mu mahanga twategezwa kuza. Abaje ni vyiza cane, tuzokwigisha abandi, n'abataje babandanye bagerageze baze barasoma kumbonesha kure, ku binyamakuru baraja kwigira vyinshi, kuko iyi ndwi hari Umurundi aba mu mahanga iraba enregistrée. Mu bisanzwe ni ikintu kizobana yagikurikira no mu minsi iza no tuzoba twagiye kugira ngo vyungure Abarundi. Tugahamagara rero Abarundi bose, iyo habaye indwi yahariwe umunyamahanga, tubahamagarira kuza ku bwinshi kugira ngo bahigira vyinshi, bahabonera vyinshi, twungurana ubumenyi ku bintu byinshi bitandukanye.